Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Hás goríyore ziín niki añára Ruáingar awaz tulí di yíanolla report gorór, íine deto goríba goró. Channel uggúa no, duwá asé. Zibát mone hoó íba gorí faribá, incállah. Thaimor uore wafes recover gorí faijjum. Onorá zodi inóri haçi dódde dekíle ar uggúa hámaka banaiyóre zaiyum. Yíanolla onorá zeddúr mehénot goríba, añára double goríyore mehénot goríyore zaiyum. Ehá yíanttún onorá muntu duwá hóbor loiyóre házir ówa giyé. Hás gorí Bangladecóttun hána finar modot ókkol Bormár héçake fargaráibar babote Bangladecór scholar ókkolor dormiyanor mazé alok goríyore uggúa mocora goijjé dé híba dá. Zibá niki ARNA buli hoiyóre duniyar mazé Ruáingar leader kuwala de hítarar torfóttun ekka dá Arkanor babote statement niyalaiyé dé, íinore Ruáinga zubanor mazé buzái diyum buli acá. Ehá, zibá uggúa niki Bangladecóttun Amerikalla buliyóre proxy war hísafe Arkanor civil waror mazé cámil óibo eén hoiyóre, ziín niki Indiyar media ókkol asé, ítarar torfóttun misinformation ókkol féladde yíanolla Bangladec hókumotor torfóttun ziín niki tará propaganda ókkol Indiyar media ókkole gorér, íinore sorasor inkar gorír añára. Ar ziín niki emergency hána finar modot goríbar héndilla razi óiye hoódde yíanor yó keénkuwa gorír, kintu añára arekzonor udáijja larái hoóde híba Bangladecór hókumote honó ettót nogoríbo buli hoi National Security Advisor Doctor Kholilur Rahman hoóde íbar torfóttun mocora híba mazé hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar seminar híba Ruáingar mabolar babote, repatriationor babote, hás goríyore Bangladecór professional BUP zibá niki Bangladesh University of Professionals asé dé, íbar mazé goto hailla uggúa seminar soillé dé ére Doctor Kholilur Rahmanor torfóttun hoiyé dé yíanor yó dahá giyé. Ar híbaye hoódde zeén tará niki Ruáinga koumor issue re represent gorér ar héndilla ossú zodi Cinaiye hámoka keénkuwa goittó, ossú zodi Amerikalla buliyóre Bangladece Bormá loiyóre Arkanot larái goríbo, héen hoiyóre Cinare thek dibolla buliyóre goríbo, eén hoiyóre hoódde híanor mazé asól de victim hísafe Cina na. Cinaiye to honókka de awaz notulér, kintu Indiyar ziín niki media ókkol asé, ítarattú kiyólla awaz tuliyóre guzora forer. Iín sorasor misá hotá ar golot information ókkol Indiyar media ókkole Bangladecór hélaf gorédde, eén hoiyóre yó hoór. Baade zibá niki UNDP asé, Bangladecór mazé United Nations Development Program zibá niki asé, íbar torfóttun Arkanor hálot manúic 100ottún 20 zone hái faredde, 80 zon foijjonto uáicca tiraiccár hálotot zindigi guzara forer, eén hoiyóre duniyare UNDP torfóttun report donor baade héndilla Secretary General Antonio Guterres Bangladecór mazé sófor aiyóre héndilla hána finar modot Bangladecór héçagottú goríbolla buliyóre dorhás goillé yó February macór mazé UN or mazé añáre yó dorhás goijjíl, kintu íin añára aijjó honókka de agreement nogorí. Zibá niki humanitarian corridor banaibóu, íbare Eprilor 8 tarikká Secretary Generalor torfóttun hás goríyore dorhás goijjíl, ar Februarir 7 tarikká New Yorkor mazé yó hoil, ar héndilla media ókkolor torfóttun gorédde óite gile yó híinore gorá noza, hókumotor torfóttun honókka de kanuni fáisala nama niyalonnan zoruri, zendilla óibo goi. Añára héçe proxy larái hoóde íba honóttor nogorí, yáni ki Amerikar bodola Bangladece Arkanor mazé honóttor mazé larái nogoríbo. Há, sóiyi Arkanor mazé becá-becí muckilati hálot ódde óite gile, héndilla hálotor mazé Bangladece zimmadari loiyóre hána finar modot goríbo de no, ossé zodi UN e héndilla zimmadari loiyóre zodi cúru gorédde óite gile Bangladece zaga dibo, modot goríbo de, héndilla ekkán nozoriya asé de. Ar Híin ammare ódde boiçók íba ammare ziín niki UN resident coordinator asé, ítarar torfóttun hotábattára hoiyé dé éçe, zibá niki UN resident coordinator or hotá hoibar ejazot asé dé íbar torfóttun hoódde. Ziín niki global body ókkol, duniyar community ókkol asé, ítarar torfóttun endilla ekká dá mabala hána finar modot Arkan ammare gorá foribó, ar yían zoruri, yíanolla duniyattún hámaka iín ammare gorónot rasta gorá foribó. Héen hoiyóre hoiyé, ar zibá niki UN or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé íbar torfóttun hoódde yían ekká dá kanuni torika loiyóre endilla modot gorónnan zoruri, cross border assistance zibá niki asé, íbare duní decór hókumotor torfóttun kobul gorá foribó, ejazot diya foribó, óte zodi ejazot nodedde óite gile yían ham furafur óibo dé dehá no za, kintu limit loiyóre óibo dé. Héen hoiyóre hoór, ar ziín niki Bangladec ammare UN or resident coordinator zibá niki asé, íbar torfóttun hoódde Arkanor mabalar babote añára sintat así, ar hána finar modot goríbolla buliyóre toiyar así, kintu ehónor ham óilde Bangladecót ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítarare hána finar modot gorón, ar hána finar modotor zibá niki rasta goríbar asé, íba international community, the partner ziín niki organization ókkol asé, ítarar torfóttun recommend goródde óite gile duní decór razinama loiyóre endilla gorá zaibo dé. Ar Bangladecór hókumotor torfóttun hoódde, añárar torfóttun aijjó héndilla kobul nogorí, ar kobul gorídde óite gile kobul goríbar age zedún niki siyasi party Bangladecót asé, ítara loiyóre mocuwarar sáte goríyóre honókka dá fáisala gorá zaibo, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Baade zibá niki Arkan Rohingya National Alliance buli hoiyóre, ziín niki duniyar lidar kuwalaiyóre asé dé activist ókkolottún uggúa organization banaiyé, zibá mare bura ziín niki lidar kuwaladde asé, ítara ódde leadership or seat loiyóre boi táikkil. Ítarar torfóttun ekká dá Arkan ammare ódde zulum híinore tará hári no fariyóre endilla statement ekká dá foila sátot Rohingya koumolla buliyóre abas tuillé dé yíanore dahá giyé. Ehá ítarar torfóttun Arkan ammare ziín niki prosecution ókkol, baade violence ókkol, ar gór sára bari sára ói zargói dé, iín ore añára beca beci sintat así. Ehónor report ziín Arkanor bútore Mog bagiye zulum ottasari ókkol gorér, Rohingya ókkol dóri loi zargói, bola zuri Rohingya ókkol azai féler, dórmor cisbis ókkol fana gorí féler, ar Rohingya ókkolore tarár bútore gólibolla buliyóre bola zuri gorér, ar endilla zulum iínore joldittú joldi endilla duniyar community r torfóttun tíya gorá foribó, eén hoiyóre yó leikké. Aha, tarár report or mare leikké May macór 2 tarík 2025 mare sairgó foijjonto Rohingyar zailla Mog bagiye gun point or mare, yáni matár uore guli diyóre endilla goríyóre loi giyé goi. Baade ítarare arekbar Bormar héçake loi zai endilla tarár ziín niki gáñthi ókkol asé, iín or mare loi giyé dé héndilla dahá giyé dé, kintu ítarar hálot ki dé yían hoi no fari, ítara azi giyé goi. Ar ziín niki Rohingya koumor uore duniyaiye deké fán kúla hala goríyóre zulum ottasari ókkol gorér. Ar héndilla Myanmare ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara beca beci Rohingyar fara ókkol Mongduttún hótom gorí félaiyé, beca beci gór ókkol furai di félaiyé, Rohingya ókkolore mara dóra goijjé, ar pablik ókkolore derbodor gorí félaiyé, ar Rohingya zomin baade cisbis ókkol, ál ókkol híin tak goríyóre kobza goijjé, ar guru sóol ókkolor dá loi zaiyóre bisi félaiyé. Ar héndilla fañsán foijjonto Rohingyar ziyán niki bura cidda fara asé, yían or mare furai di félaiyé, ar 60 zon foijjonto Rohingya ókkol héndilla bura manúic odda, gura fuain bediyain odda loi zaiyóre Mog bagiye ehón gáñthir mare beca beci mara dóra gorér, honókka dá kes no tákileyó. Ar hítarar ziín niki terror attack ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla torika loiyóre Rohingya koumor uore zulum gorér, ar dhor hoóde cis yíanore Rohingya koumor demakot dilot bóraiyóre raikké, ar dinor zoriya wacce tiracce tái no fariyóre Bangladecor mare Rohingya ókkol faraibolla mojbur ói zaibo. Ehá ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun bola zuri cisbis ókkol, baade zaga zomin ókkol kobza gorí féler, ar Arkanor mazé 40cán foijjonto Ruáingar ze niki fara ókkol asé, inore háli gora bái, ze niki Ruáinga ókkol asé, itaráre gura gura zaga ókkol gorí di bacá mari tákibolla mojbur gorí feler. Ar endilla Butidongor mazé ze niki Ruáinga ókkol asé, beggúnore farattún endilla saf goríyore bair gorí felaiyé. Ar ze niki femili ókkol asé, itaráre gura gura zaga ókkolor mazé bacá maribolla mojbur gorí felaiyé. Ar hár mikkáttu bon gorí felonor moksod óilde Mog bagiye lagatar zulum ottasari gorór. Ar héndilla diba niki beci mochúr uggúa dhaktor, Mongdor diba niki dhaktor Kamal asé, ibar góror yó saf goríyore, bon goríyore, kobza goríyore, cisbis ókkol beggúnin Mog bagir torfóttun áñçai loi giyé goi. Ar Ruáingar koumor ze niki cisbis ókkol mochúr, cis ókkol nami cis ókkol asé de inore hótom goré. Ar ze niki Mog ókkol asé, hítara zin modorosa, mosjid, moktob ókkol asé, inore saf gorí feler, ar ekkán noiya bañdí toiyó no der. Ar etolla bóliyore ze niki añára Arna así, itara bolazuri Ruáingar maiyafuaindóre ar morotfuaindóre nizaiyóre bolazuri ham gorábar tarár fósor mazé gólibolla mojbur gorédde, inore añára kondem gorí. Ar Ruáingar maiyafuain morotfuain endilla 18 bosórottún 35 bosór foijjonto ze niki asé, itarattún endilla Mog bagir héçe zaiyóre training luwa foribó, no zadde óite gile sáza dibo hén hoiyé. Ar endilla 700 foijjonto Ruáingar morotfuain ókkol nizaiyóre ze niki rasta ókkol hóraf óiye, ar din gáñthi ókkol hóraf óiye, inore toitta ongora der, inor mazé endilla bolazuri tarár monca mutabek no óiyore zulum ottasari ókkol gorédde in duniyar kanunor hélaf, ar inore joldittú joldi tiya gora foribó, en hoiyóre óiye. Ar ze niki kraim ókkol asé, in 2023 lotiyóre endilla bordac gorí no fari, Ruáinga 1,13,000 foijjonto Bangladecor mazé farai giyé goi. Ar inor zoriya Ruáinga ókkol ze niki Bangladecot asé, in 13 lakor uore foijjonto ói giyé goi. Ar hítaralla bóliyore zaga yó no far, UN or torfóttun endilla zaga aró maigge de yíanolla bóliyore uitará zaga toiyar gorí di no farer, yíanolla bóliyore tarattún mosjidot baade iskulot ar héndilla alok alok zaga ókkolor mazé sahara loibolla mojbur ói zoó foijje, tará endilla saf faní no far ar health care ó no far. Ar UNHCR asé de ítarar torfóttun endilla modot ókkol homonor zoriya aró duniyar torfóttun zin modot ókkol mager, inor yó duniyaye di no farer. Ehón yíanolla bóliyore ze niki Arna asé, itarar torfóttun kessú demand ókkol baade recommendation ókkol diyé de yíanore dahá giyé, foila sátor mazé UN ore recommendation dedde héçe, UN ottún Mog bagir zin niki kraim ókkol, hosuri ókkol, zulum ottasari ókkol asé, inore kondem gora foribó. UN Security Council odda ar hítarar agency ókkol asé, ítarattún publicor safety, security ar zulum goijjé de hínor mazé insafor hámaka falda muntu aní za foribó, en hoiyóre hoiyé. Baade zin ASEAN dec ókkol asé, regional government asé de ítarar torfóttun, tará endilla uggúa mili zuliyóre diplomatic pressure Mog bagire diya foribó, zinor zoriya tarár zulum ottasari ókkol hom ói zaibó, hána fina modot foóñsibó, ar Bangladecor mazé faraibólla kucíc gorédde inore rukibó, ar Bangladecolla endilla hótora no fán tarár modot óibo. Baade zedún niki duniya tíyattún modot gorédde dec ókkolodda hána finar modot gorédde organization ókkol asé, itarar torfóttun emergency aid zin niki asé, inore gór sára bari sára ói giyé goi de Arkanor bútore hítarar héçe joldi foóñsa zok, ar Bangladecor kemot foóñsa zok, ar priority diya foribó de tarár bacá, hána, faní, lekáfora, dabai ocúd in beca beci zoruri ói giyé goi, en hoiyóre hoiyé. Ar ítarar torfóttun hoódde, añárar torfóttun yián commit goijjí de, Ruáingga koum hoóde íbaye cántir sáte insaf faiyóre, hók faiyóre, azadir torof zaibó. Ar añára Ruáingga koumor fúañti así, ar Ruáingga koumor ziyán niki repatriation asé, yiánolla tíyai así, ar tará Arkanor mazé arekbar zindigi gorí faribó de, ar tará izzotor sáte, hefazotor sáte nizor zindigiré banai faribó de, yiánoré añára sai. Zettót mazé insaf hoóde íba deri ói zaibó goi, híanor maáni óilde insaf no defán ói zaibó goi. Etolla international community zin asé, itarar torfóttun Ruáingga koumoré hefazot goríbolla bóliyóre ehón sóiyi action luwa foribó. Osóde nolodde óite gile aró Ruáingga ókkol moribó, ar Ruáingga koumor acá hótom ói zaibói, cántir saáte Arkanot tái farde yían acá boroca ziín niki asé, iínoré hótom noóti duniyattún aijjó thaim asé gorí zo buli hoiyóre yó hoór. Há, ítara ARNA hoóde íba kiyán hoódde óite gile, ítara hoódde ARNA hoóde íba ziín niki Ruáinggar organization ókkol, leadership ókkol asé, policy maker ókkol asé, ítara beggín mili zuliyóre uggúa organization banaiyé, ziíne niki Ruáingga koumolla buliyóre Bormar bútore, kemor bútore, Bangladecor bútore, Arkanor IDP kemor bútottún Ruáingga ókkol loiyóre, bidecóttu uddá loiyóre, endilla uggúa organization banaiyé de, en hoiyóre yó hoiyé, aró hoódde tará Ruáinggar moksódolla ek abas loiyóre abas di fare fán, ar Ruáingga koumor abas sóiyi ó fán, duniyaiye fúne fán, ar zibá niki Ruáingga koumor self determination asé federal democracy r decór mazé, híba mutabek zaibó. Tuáñra Ruáingga koumor self determination olla buliyóre ki ham goijjó de asé? Ruáingga koume self determination goríto no fare, tuáñra mone hoódde yían hoór, Ruáingga koumoré fúnai dór, statement niyalai dór, kintu honókkada ham goródde nái. Tuáñra thaime thaime Ruáingga koumor uttú zulúm háile moto tuáñra ekkada statement niyalo. Toi yían noódde óite gile tuáñra nizam mari tákon niki? Toi Ruáingga koumoré tuáñra honókkada rasta dahái nodór. Ruáingga koumottún duniyattú añára endilla demand goijjí niya, duniyai zettót di no farer, noder, sai táikke, añára tohón óde lagatar morat tákon, yían añárar moksód noóto. Ruáingga koumor moksód bana lagatar morat tákon, lagatar daát tákon, yían noóto. Ruáingga koumottú yó basibólla, nizoré nize hefazot goríbolla yó uggúa rasta gorá foribó. Yíanolla tuáñra leadership ziín asó, ítara leader kuwalai de mone hoór, kintu leaderor zimmadari yó adai goró, ziín Ruáinggar youth ókkol asé, ítarare ekkada sóiyi rasta dahái do, ar ítara sóiyi rasta dahái di bade rasta yíanor mazé fúañti fúañti zedún niki modot zoruri cis ókkol asé, iínoré yó gorónnan zoruri, kintu endilla tarare todde hín goríba, aró tara nizottú nize ze kessú asé, e kessú loiyóre nizor maa boinaindóre hefazot goríbolla lamede iínoré yó tuáñra ki hoó, terrorist baade criminal endilla hoiyóre koumoré bák bák goríbolla kucíc gorédde iínoré félai dógoi. Tuáñra foóila sáñt ammare Ruáingga koumolla uggúa abas tulló de hísabe tuáñrare endilla hoó zar. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar bái hañsé saite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.